Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 14 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor modé Mog bagi loi ar íngilla military dormiyanor modé íngilla aikká for Pokto modé, Cokto modé beca beci íngilla IDP camp ókkolor modé beca beci íngilla bumbari gorédde manúic ókkol asé de inor uore beca beci zulum ottasar gorédde inor babote, ar yar babote kissú íngilla oinno bidecor hóbor loi óriye onora muntu zeddúr fari eddúr ar camp or bútore ziín niki UN security r uggwá zimmadar, zibá niki Anthony Guterres, zibá niki asé, ibá loi óre ar zibá toita Prime Minister Doctor Yunus asé de, itará duizonor dormiyanor modé zibá niki Arifur Rahman ibá ye de asé íngilla camp or modé háliya 3ta bútore íngilla visit goríbo de, ére bútore Ruáingar fúañti beca beci íngilla itará kúci gorí óre iftari goríbo de, yíanor babote yó onora zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Ar íngilla beca beci Mondu udda Busidongor modé beca beci íngilla Mog bagi dormiyanor modé Ruáingar íngilla góttu nelai óre beca beci íngilla zulum ottasar goré ar ítarare farattún uçí zaibolla buli óre order goijjé de, yíanor babote Ruáingaye beca beci ferecani zahir goijjé. Ar íngilla kissú oinno oinno town elakar modé kissú gan sáre ziín niki fara ókkol asé de asé, iín beggún Mog bagir átor modé kobza ói giyé de yíanolla buli óre ziín niki manúic ókkol asé, ek hát gór ziín manúic asé, iínore íngilla farattún uçí óre oinno oinno zagar modé zaibolla íngilla ítarare order goijjé buli hoi óre farattú kissú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diya asé. Ziyán niki íngilla Moidong asé, Moidongor modé kissú manúic asé, iínor modé zibá Jamal, ibare de asé dóri óre Mog bagiye hóram manúic loi link asé buli hoi óre yó ibare beca beci íngilla zane íngilla furai félai de íntun ítarar family r bútottún uggwá báiye RRI TV News or modé hóbor zanai diya asé. Aró íngilla ziyán niki Mondu uttore dua doini beca beci íngilla ARSA dormiyanor modé do Mog bagi dormiyanor modé larái goijjé de, ére bútore beca beci íngilla Mog bagi ókkolore yó jahannamor modé foóñsai diye hoódde uggwá ARSA r member e añárar RRI TV News or modé kúci zahir goijjé. Íngilla zibá niki aziya zibá niki íngilla larái óiye, ére bútore kissú Mog bagir íngilla 20-35 zon foijjonto ítarare jahannamot foóñsai diye ARSA r torfóttun uggwá bái cóhid óiye, tin zon gáli óiye de yíano ARSA r torfóttun uggwá member e añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diya asé. Ar íngilla beca beci Busidongor hárir modé íngilla kissú fara ókkolor modé ARSA r torfóttun íngilla ziín niki uottú íngilla bum ókkol félai de, íngilla piling ókkol íngilla kissú toiyari goijjé de íntun ARSA r member ezzone yó beca beci ferecani. Ar íngilla tarár torfóttu ferecani uán de hána fina loi óre ítarattú duróttu zaiyóre hána fina ókkol, racon fottor ókkol anát yián ekkán muckil óiye buli hoi óre ítarar torfóttun hoódde yián zana giyé. Ar ítarattú honó muckil nái, ar ítarattú zedún niki suro saman ókkol ítarattú lagedde asé, iínore yó ítara furafuri ítarattú stop asé buli hoi óre yó ítara yián duniyare zanat diyó asé. Aró íngilla beca beci muúmikká ARSA r torfóttun íngilla Arkanor bútore beca beci Mog bagi loi óre íngilla beca diyar operation muúmikká beca beci hámla goríbo de yián uggwá member e añárar hañsé report goijjé de íntun zana giyé. Íngilla ziín niki Mog bagi íngilla kissú hána fina loi óre ar íngilla town elakar modé racon fottor musolmanore no besibálla buli óre Mogor torfóttu Mog ókkolore order diye de yiáno zana giyé. Ar íngilla Mog ókkole musolmanore íngilla háiddo gorá mal fottor sisbi besedde ói tákile ítarar uore sokto íngilla sáza diya zaibo buli hoi óre yó íngilla Mog bagir torfóttu hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttu Mog ókkolore húciyari diye de yiáno zana giyé. Aró íngilla beca beci ziyán niki Coktor modé do Poktor modé ziín niki Ruáingar fara ókkol asé, ar ére beca beci íngilla bum ókkol ar íngilla navy ókkol ziín niki jet plane ókkol, beca beci helicopter plane ókkol íngilla aní aní beca beci ehón ére farar modé íngilla beca beci ítara bumbari goríbolla, hámla goríbolla buli óre ítarar torfóttun beca beci kucíc gorédde yián zana giyé. Ar ítarare farar modé ítara bumbari gorédde ói tákile íngilla manúic ókkol ekzonó dó basi no faribó de yiáno zana giyé. Ar íngilla ítarar torfóttun beca beci uánore clear gorédde, ítara íngilla foil iín Busidong dó Mondu eri di félai faijjé, Mogore de félai, ítara íngilla Mog loiyóre military larái gorér buli hoi óre yó, kintu Arkan guñça Mogore defálaibóu de military torfóttu yiáno kessú síyasi goré de báiyain de añárar RRI TV News or modé becá-becí ferecani zahér goijjé de yiáno zana giyé. Kiyólla hoilé becá-becí hon ítara bumbari goríbou asé de farar modé Rohingya ókkolor uore becá-becí hámla óibo de yiáno zana giyé. Ar ítarar torfóttu uán báfi nofaredde, kintu nize Arkan decór modé hókumot gorí baade aijja añárar Rohingya ókkolore yó zulúm goijjé. Ar íngila Mok ókkole yó Borma koum hoóde ínoré yó Mok ókkolor torfóttun zulúm goijjé de yián Bormar hókumote nobáfedde yiáno zana giyé, kintu íngila ítarar zibá niki policy plan zibá asé, ibá zasé military torfóttun íngila Rohingyare farattú kessú manúic íngila Bangladecór modé nam nicán ar duwa notáibolla bóliyoré Bormar hókumot torfóttun yián planning loiyé de yiáno zana giyé. Aró íngila becá-becí kessú kessú íngila Aliyom, Baggúna, Morona hoóde zaga ínottún kessú íngila Zahama ar íngila Waricón kessú manúic ókkol íngila gura gura murá háñsar modé zetará íngila fara ókkol asé de asé, ínoré ítara Mok bagir torfóttun uçí zaitogói hoiyé, kintu ítara murá háñsa háñsa ekkán ekkán bañcá ókkol Rohingyare íngila baní der hoóde íntun farattún uggúa báiye añárar hañsé report goijjé de íntun zana giyé. Aró íngila ítarare becá-becí íngila ziín niki thong ókkol íngila bañcá ókkol baní der, íngila kuruwa bañc íngila, ar zasé, 100 foijjonto gura gura bañc ín ar sairgán telfalor dóre dedde íntun uggúa báiye zana giyé. Ar íngila 10 zon tóggo, fañs zon tóggo ín ítara zeddúr íngila ítara rulor modé zingila bañcá baní diya forer, íngila bañcá baní der hoóde íntun uggúa báiye añárar hañsé report goijjé. Ar zibá niki íngila Ricí Farangottú uggúa Maát Alom, bafor nam Sultan Ahmod, ítara baf duní zone íngila bañc cáitto zadde thaimor modé Mok bagiye dóriyoré Mogoré íngila galali goijjós buli hoiyóre ítarare noiya enzam ekkán diyoré ítara baf duní zonoré dóriyoré íngila ziyán niki Mok bagir theram asé, theramor modé aní mara dóra bicí goijjé de yiánolla buli ítara femilittún añárar RRI TV News or modé ferecani zahér goijjé de yiáno zana giyé. Ar íngila gota háliya zibá niki íngila, zibá niki UN secretary, UN or zimmadar zibá niki íngila, zibá niki Antonio Guterres zibá niki aiccé, ibá loiyóre, dhattó inun loiyóre íngila Bangladecór refugee Kutufalong camp or modé 3ta bade, 2ta bade lótiyoré ítara íngila camp or bútore visit goríbo, kintu camp or bútore zedún niki mazi ókkol asé, ítara fottí zonor íngila bollokottú zedún manúic ókkol zaibou, iínoré ítarar mazir torfóttun íngila siyasir torfóttun ekkán ekkán thukin diya giyé, ar iínoré yó zetarattú niki thukin nái, iín ítara góli nofaribóu, thukin asé de ítara góli faribóu, kintu ítara honó mobile, honó document fottor, honó kessú zodi faiyé de ói tákile córhare hári loi felaibóu, kintu ítara becá-becí eçe video ókkol goittó nodibóu de yiáno ezazot node, kintu ítara fúañti íngila dhattó inus ítara zibá niki Antonio Guterres zibá aiccé, ibá loiyóre ítara Rohingyar fúañti iftari ókkol goríbou, Rohingyar malumat ar Rohingyar hál háliyot kessú Rohingya íngila genocide hone goijjé de hone gorédde, iíno zasé ítarar torfóttun malumat goríbor asé buli hoiyóre íbar torfóttun aziya uggúa dhoóñr midiyare interview diyé de íntun zana giyé. Aró íngila ítarar torfóttun aziya Dhakar modé zibá visit goijjé eçe bútore dhattó inusottú íngila Rohingyar motalek íbaye becá-becí íngila tulí dóijje Rohingyar mosálla hál goríbolla bóliyoré. Rohingyare zodi íngila Bangladecór refugee camp or modé raké de tákile ítarar don sompotti hári zaibói goi, ítarar zaga zobin hári zaibói goi de yíanolla bóli zoldi ttu zoldi íngila duniyai ICC ttu de duniyar Argentina court ottu UN ottu íngila miliyóre íngila Bormar hókumotoré saf diyóre, Bormar hókumot dóriyoré íngila Arkanor bútore Mogoré sáñza diyóre íngila wafes Arkanor modé íngila Rohingya ókkol repatriation gorí faribólla bóli becá-becí kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró ítarar torfóttun becá-becí Bangladecór hókumotor torfóttun yían ziín niki íngila Bormar modé ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara loiyóre Bangladecór BGB loiyóre íngila honó taaluk no rakíbolla bóliyoré, zibá niki BGB r hotá hóbor ezazot asé, zibá niki Faisal Khan asé, íbar torfóttun aziya order diyé bóli hoiyóre yó íbar torfóttun mana gorá diyé de, mana gorá giyé de yíano zasé zana giyé. Ar ítara yíano yían pressure gorédde. Arkan yían zodi háli ódde tákile kintu Bangladecólla yó furafur hóti asé bóli hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torfóttun yían becá-becí báfedde yíano zana giyé. Aró íngila becá-becí íngila Rohingyare ziín niki racon bottor homaiyé de asé, ínoré wafes íngila Qatar ottu dua íngila zibá niki Italyr zibá niki Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé íngila Bangladecór refugee modé íngila modot goríbar mumikká íngila zibá niki 12.5 dollar zibá dito, íba wafes ítarare dibálla bóliyoré íngila Bangladecór zibá niki WFP zimmadar asé, íbare order diya giyé bóli hoiyóre yó hoódde yó zana giyé. Ar zibá niki íngilla Saudi Arofor baccá Abdullah zibá asé, ibár torfóttu dó ar íngilla zibá niki ar íngilla baccá Kanadar zibá niki Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé Rohingyar zibá niki Folostinottu dó ar íngilla Gazar modé ziín niki ceasefire óiye, ziín niki íngilla lusman óiye dé asé, iínor uore becá beci ítara dibálla bóliyoré ar ítararé modot goríbolla bóliyoré ar íngilla Israilor dormiyanottu dó Folostinor dormiyanor modé larái ziín óiye iínoré joldittú joldi tíya gorá zouk ar iínoré zasé ítara zedún niki hótim fore óiye iínoré wafes ítararé modot gorá zouk. Ar ziín niki íngilla Hamasor torfóttu ziín niki Israilor fous ókkol, ziín niki fablik ókkol dóijje dé asé, iínoré joldittú joldi eri diya zouk. Ar íngilla Folostinor fous dó íngilla fablik Israilor torfóttu ziín dóra giyé, iínoré wafes eri diya zouk. Étolla becá beci íngilla dua goró, kintu Rohingya koumor uore yó becá beci íngilla hálot becá beci guzoredde yíanolla bóliyoré íngilla kessú oinno oinno decór modé yó Folostinor mabalaré toratori hál gorí faijjé. Étolla añára ziín niki íngilla Japanor embassy zibá Bangladecór modé asé, ibá yó íngilla becá beci íngilla Rohingyar saidottu tíyaiyóre, Rohingyar abas tuliyoré, duniyairé dhífela goríyoré, statement lekíyoré dahá de yíano zana giyé. Ar íngilla Chin ar dó Raciar dormiyanor modé military hókumotoré becá beci íngilla zibá niki Min Aung Hlaing asé, ítaré íngilla zibá niki warrant bair goijjé, yíanor kesoré íngilla nifai félaibolla bóliyoré Chin ar dó ar íngilla Raciar Prime Minister tará tiní decór dormiyanor modé ítarar torfóttun íngilla Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, ibáre basai loibolla becá beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Kiyólla hoilé ítara Bormar hókumote ziín niki Rohingyare genocide goijjé, ar Rohingyare gór duar sára banai félaiyé, refugee banaiyé, ar ibá zasé, ibár uottú zasé, ar refugee nuo, kiyólla hoilé manúic ókkolore zor gorái diyé, kemor bútore becá beci íngilla manúic ókkol tofolik far, hána fina loiyóre, táka loiyóre, dabai cúk gorá loiyóre, manúic ókkol honó lasabora ham horos gorí háibolla honó mouka nái. Ar becá beci yíanolla bóli tará dormiyanor modé genocide goríyoré, aziya genocide yíanor modé 8-9 bosór ói zar goiddé honó dece, honó UN, ICC, ICJ, aijinna kuthóttu honókkan íngilla warrant bair goillé yó kintu aijjó ekzonó dóijje dé yíano furafur dahá nozadde yíano kessú siyasi goróde maincé RRI TV Newsor modé yó hóbor zanaiyé dé yó asé. Aró becá beci añárar torfóttu refugee kemor bútore ziín niki manúic ókkol íngilla kúnakúni ór ettefak ór sáte íngilla Id baade ziín niki Rohingya koum añárar youth báiyain ókkol asé dé, nojuwan party báiyain ókkol asé dé asé, ítarar dormiyanor modé beggún ettefak óiyoré Arkanor bútore ducmon loiyóre mukabela goríbolla bóliyoré íngilla kemor bútottu nojuwan party ókkole íngilla bolloke bolloke íngilla kessú request gorédde íngilla mazi ókkolore íngilla zedún niki Arkanor bútore gólibolla ezazot asé dé yían.